Paunak a lian 3, a neu 3 le 4na. Paunak a lian 3, a neu 3 le 4na. Thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. I vekpi in simkhawm ni maw, a ngah khin tampi tak om ding ahih manin ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. I simkhiat Pasian kammal a thakin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Thumanna le cihtakna pen khah ngei lo ding, lencip ding. Tua i letcip dan ding pen bangci letcip ding hiam cih leh i ngawngah ok ding. Halleluiah. I lungtang tungah gelh ding. Tua hileh tua thumanna le cihtakna pen i letkip leh Pasian le mite mai-ah maipha ngah ding. I ma pen vang ding ci ahih manin tuni-in ah thumanna le cihtakna tawh i nisim nuntakna a kalsuan dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian maipha a mu nuam teng khut lamto dih vo leh. Pasian maipha mu nuam ngiat ing, tu zingsangin. Tua banah mihingte maipha zong mu nuam ing a ci teng lamto lai vo. Tua ahih leh khut beng photphot dih ni, ei lungdam kohna. Pasian maipha la mu ding, mite maipha zong mu ding, i ma zong vang ding. Tua thupha i ngah theih nadingin a dang om masa lo a, thumanna le cihtakna a khahsuah ngiat lo dingin tu zingsang kikhawm khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tu sung teng pen hi in ah ka nuntakna pen hong hopih den ahi ve. Pasian maipha la kimu nuam hi. Mihingte maipha zong kimu nuam. I ma zong vang nuam. I khuahun hoih lo. I gam zong i deih bang lo. Tua hun kawmkal sung pan a mavanna cih pen bangci ngah theih ding? Thumanna le cihtakna hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. Kumpipa khat in ah ama nung a thuap ding pen mi zong hi ci. Mi zong. Tua a mite a zon ciangin bangci zon hiam cih leh, kei nung a thuap ding, ka kumpi gam pen a luah thei ding, a uk thei ding pen mi zong ding ci-in ah bangci zon se hiam cih leh, tua kumpipa in ah khatna, a gam sung pan ah a muan penpen mi khat kiangah pakci pia hi ci ve. Pakci pia. Hih pakci pen na na pawi inla, a pak a pak ciangin kei kumpipa in ah tua pak na cinte pen a en ah hong pai ding hing ci-in ah khat tungah vaikhak hi ci. Tua dan mah khat tungah vaikhak leuleu. Tua dan ah thumna lina ciang tua pen pakci pia hi ci. Tua tengin zong kumpipa piak ahih manin hih pakci pen a hoih thei pen dingin ah hong kipan ta, leito khia. Hoih taka miaw zang bang bawl kei in ah, hih a khatna pan ah bangci bawl hiam cih leh, kumpipa in ah ni khat ni ciang tua ka cinsa pak pen a hoihna en ding ahih manin ci-in ah tua leikal khia pak cing hi ci. Tua a cin khit ciangah tua a leitang pan ah kung khat zong po khia lo. Kumpipa piak sung pan ah khat zong po lo. A po lo ciang ka lai, kumpipa hong pai leh pen ka pak huan panin khat zong po lo cih pen hi thei lo ahih manin ci. Bang hih zia na na pai? Pak sung pan ah a namtui penpen, a hoih penpen, khala nam tuamtuam na na lei in ah tua leitangah pak pawi hi ci. A nihna in zong tua dan mah hi. A thumna in zong tua dan mah hi in ah, a lina pa ah pen po lo ci. Tua dan a om ta. A hun a cin ciangah kumpipa in ah a nasemte tawh, tu-in ah i pakci piak pen va en ni hi ci-in ah a nuai-a makaite tawh na na en. A khatna pa kiang pai. Hoih thei lua. Hih a pakci pen hoih lua, khala tuamtuam tawh pak zihziah. Tua a muh ciang kumpipa in bang hih a lu su ngeungeu hi ci. Bangmah gen se lo. A lusu ngeungeu. A nihna pa zong tua dan mah. Hoih cih taka hoih. Tua muh ciang kong pipa a lu sulia, suziau inah bangmah gen se lo. A thumna, a lina pa pen bang hiam cileh kung khat zong po lo. Tua leh kei kumpipa piakpak ci pen kung khat zong posak lo cih pen kumpipan bang cih nam maw cinah lau kawmsa, kidawm kawmsa nan a om hi ci. A thum teng bel hoih thei lua. Ahi zongah a lina pa pen khat zong a po lo cianga mi khempeuh in zong bang a cih nam maw? Kumpipan a that nam maw? Hih pa bang a cih nam maw cia ngaihsun kawm amah zong dip kua kei a om laitaka kumpipa inah hih pa khuan a cing khempeuh ah kua a khatna ngah hiam cihleh a masa pa zong hi lo, a nihna pan zong ngah lo. Taleh a thumna pan kei a hi lian in ci. Hih gel pen pia lo. A lina pa zong khat zong po lo cileh hih pa a pen ngah lo ding, ken ngah ding ngaihsun. A thumna zong pia lo hi ci hi. A tawmna a lina pa pen hih pa khuan a cing pa a pen a khatna ngah hi ci. Kung khat zong po lo, a khatna ngah hi ci. Mi khempeuh in lamdang sa lua. I kumpipa pen teek lota a, a ngaihsutna man nawn lo ahi nam maw ci. Kung khat zong a po lo pen a khatna ngah. Taleh a tawmna ciangah mi khempeuh in lamdang a sak teh kumpipan bang gen hiam cih na na ngai un. Pakci teng khempeuh pen tuisa sungah ka diahsa hi a, kung khat zong a po lo dinga ka bawl hi. Hih a masa panah hih zah a a paksak theihna pen keima piak pakci pen zang lo ding hi, ci ahi ve. Tua hi ciangah hih a lina pan a khatna ngah hi. Ka piak limlim pen kung khat zong a po lo dinga ka koih ahih manin hih pan a khatna ngah hi. Tua inah tuni inah i nuntakna sungah, i nisim i kalsuanna sungah a pawsi cih hi zo lo inah, halleluiah, thumaanna le cihtakna pen i sepna, i bawlna, i kalsuanna khempeuh ahi pen ahi dana a zang siam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen tu laitakin ei thu-um mite tua a kisam mahmah hi ve. A kilawmsakna tawh na i sep pen tam lo ta. Pasian mai-ah thumaanna om nawn lo. A kilawm ciang tawh i biakpiakna na hi zong, i nasepna hi zong om thei ta ahih manin tuni inah thumaanna le cihtakna a lenkip dinginah Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni inah thu thum gen ni inah biakpiakna ah thumaanna le cihtakna lenkip ni. Halleluiah. Na nasepna ah thumaanna le cihtakna lenkip in. A thumna ah sum le pai vai-ah thumaanna le cihtakna a lenkip dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tu zingsang study ka bawl leh ka tha dim piang dim kei ahi ve. Biakpiakna sungah bangci thumaanna nei thei ding, bangci danah Pasian mai zong thei ding cih Daniel nuntakna ka lungsim pana Topan hopih mawk ahi ve. Halleluiah. Daniel a lian 3na sungah Nebuchadnezzar kumpipa inah milim Dura zang leikuampi ah milim khat bawl inah a golna pen tong 6 zai, a santona pen tong 60, san pia sang. Tua milimpi khat Nebuchadnezzar kumpipan bawl ahi ve. Tua a bawl milim pen bang thu pia hiam cih leh, ka nuai-a ulian teng, makai teng, ka gam sungah om teng khempeuh inah hih milim mai-ah bia ding ci ahi ve. Tua leh music pen kitum ding. Tua a kitum a kisat lian cianginah mi khempeuh in hih ka bawlsa milim mai-ah bia ding hi cih thupiakna nei. Tua laitaka Sadrak, Mesak, Abednego tenah kumpipa mai-ah bang gen, kumpipa, na bawlsa milim mai-ah ka bia kei ding uh hi. Zong ka kun kei ding uh hi. Ka si uh leh zong si mai ding, meiphual ah kikhul ding ci ahih manin ka si uh leh si mai ding, ka Pasian hong hotkhiat leh Pasian hoihna hi henla, a hong hotkhiat kei leh zong ka si ding uh hi ci-inah hih Daniel le a lawmteng inah milim mai-ah kun lo ding ci-inah kiciam kei uh hi ci. Tua gen ciangah kumpipa pen nak heh lua. Tua ahih leh ci-inah milim mai-ah tum theih tuamtuam tum, tuate bia ding, khatveina mi khempeuh milim mai-ah kun inah Daniel le a lawmteng pen tangtakah om lel. Tua pen thaulanzi cih pen ama naseppih teng inah amah pen mawhmat nuam ahih ciangah Daniel a kun hiam, Sadrak, Mesak, Abednego te a kun hiam cih en. A kun lo ciang kumpipa kiang gen. A nih veinate tutung na kun kei uh leh ci-inah kun lo ding a cih cianginah kumpipa pen nak heh lua ahih ciangah tua meikuang pen a zah sagih a, a kuang zaw a bawl hi ci. Music kitum ding, tua hun ciangah kun ding a cih teh music kitum, mi khempeuh tua milim mai-ah a kun laitakah tua teng kun lo ahih manin kumpipa pen nak heh lua ahih man tua teng khempeuh pen mei sungah khulsak hi ci ve. Tua a khulsak ciangah a khulte pen sa lua ahih ciangah tua a lawnte pen kanglum hi ci ve. Ahi zongah Daniel a lawmte inah Pasian maisim lua kun lo ding, bia lo ding cih khensatna nei manin tua meiphualpi sungah a kikhul ciangah a kihenna teng tatkhia. A samzang nangawn pen meikhu gim pen bang lo ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah tua zah a amaute inah Pasian mai-ah thumanna le cihtakna tawh biakpiakna a neih ciangah bang piang hiam cih leh Daniel a lian 3, a neu 28 teng na na en leucin kumpipa lamdang sa. Hih teng inah ka thupiak pen zui loin amau Pasian pen bia ahih manin ci. Amau Pasian in amaute honkhia ahih manin tuni pan kipaninah ci. Halleluiah. Hih Sadrak, Mesak, Abednego te Pasian pen kibia ding hi. Amau pen a gensia a om leh kibalzan dinga. Halleluiah. A inn uh kisuksiatsak ding hi. Amau Pasian pen kibia ta hen ci ahi ve. Tua bang lungsim pen tun kisam ta hi ve. I biakpiakna sungah. A nihna Daniel a lian 6na sungah Daniel nuntakna. Ni khat a bangzah vei thu ngen ci hia le guai? Thum vei ta thu ngen. Ama khan sungah parenpauh hong inah, tua parenpauh a hon pen koi lam ngat hiam cih leh Jerusalem lam ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh Solomon inah Jerusalem biakinn pen a ap laitakah Topa, mi khatpeuh in hih biakinn ah thu ngen man loin ama omna panin hih biakinn lam ngatin thu a ngen leh amau thu omna pen na na dawng in cih Solomon in a ap ahih ciangah tua Daniel inah Babylon ah sal a om laitak, tua laitakah ama khan sung panin Jerusalem lam mai ngatin thum vei ta thu ngen. Pasian mai-ah thu ngen. Tua ciangah Pasian in a thumanna cihtakna tawh a nuntakna pen lam toto, lam toto ahih ciangah a naseppihte in haza. Daniel hi a mawhna pen zongin mu lo ci. Ei i mawhna kizong leh tam kimu dih ve. Siamung mawhna pawlpi mite in khat le nih in zong gen thei lai dih ve. Ahi hang hih Daniel pen ama mawhna kimu lo. Amah pen kihaza ahih ciah a tawpnate bang ci hiam cih leh a biak Pasian min tawh thangsiah leng pen hih pa pen ki-awk thei ding hi ci-inah. Tua laitaka kumpi Darius in a uk laitak hi-inah, tua mite in bang ci, kumpipa, i gam sungah maw, nang sim loh pen pasian dang pen kibia kei henla, pasian dang tawh thu kingen kei hen cih thukhun khat bawl leng hoih dih vaw. Tua pen Darius kumpipa in ah Daniel a ngim lam pen thei lo. Aw, tua bel hoih mah in ci, kei pen kibia henla, kei tungah thu hong kingen le hoih mah ding hi ci-in, zungbuh pia, siltum, tua tawh Darius kumpipa in ah tu pan kipan ni 30 sung pasian dangte kiangah kuamah man thu ngen thei lo ding, zong bia thei lo ding, Darius kumpipa tua tung bekah thu kingen ding, kibia ding hi cih ni 30 sung thu kipia hi ci ve. Lai kihawm kei. Tua leh Daniel in bang ci hiam cih leh, tua lai a sim khit phetin ci ahi ve. Tua lai a sim khitteh ama khan ah pai kik in ah, a ngeina bangin Pasian mai-ah ni khat thum vei mah thungetna na na nei hi ci. Tua pen a thauhlanzi pawlte na na mawi ciang thu ngen hi ci a kitheih ciangin ah, thukhun om mah bangah tua Daniel pen humpi khawina sungah kikhul lai ve. I theihsa. Tua kikhul ciangah bang piang hiam cih leh, kumpipa pen Daniel it lua ahih manin ah, tua zan pen Darius kumpipa pen ihmu lo, an zong ne lo ci ahi ve, it lua. Hih pen humpi khawina sung kikhia leh si ding cih thei ahih manin it lua, an zong ne lo, ihmu thei lo. Zingsang khuavak phetin ci ahi ve. Kumpipa pen a thawhteh humpi khawina lamah, Daniel a kilotna, a kikhulna lamah pai in ah, tua humpi khawina a tun ma ci ahi ve Lai Siangtho sungah, Daniel aw, na Pasian honkhia hiam? Ling kawmsan hopih hi ci ahi ve. Tua leh Daniel in bang ci, ka to kumpipa, na khansau ta hen. Kei ka dam hi. Ka Pasian in humpi khawina sung mah pan kei pen kem hi. Halleluiah. Humpi khawina sung kilawnsukin Pasian in tua humpi pete pen a kam na humsak a, Daniel a pet ding a kithawite pen a kam pen, a kasa pen hum thei nawn lo. Zan thapai tua dan a ka dawhsa om hi ci ve. Tua khitteh Daniel pen a kikhulsuk teh ama lupna pen bang hiam cih leh, humpi nelkaite mul tungah lawmpa om hithiat. Humpi nelkaite in bangmah su thei lo. Tua hi ciang ka Pasian kem hi, hong honkhia hi a cih teh, kumpipa pen nak lungdam lua, manlang tak Daniel kaikhia. Hih thu a bawl khempeuh, amah le a innkuan a namteng khempeuh humpi khawina sungah khia un, ci lian ahi ve. Tua leh Daniel kikaikhia. Tua taisa a gelhgelh teng khempeuh, a zi a ta teng, amau beh le phung teng khempeuh humpi khawina sungah kikhia in ah, humpite in ah balzan in ci ahi ve. A guh a tang pen lei-ah tu man loin a vekpi in ne khin hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni-in i biakpiakna cihtakna kisam, thumaanna kisam hi. Halleluiah. Pasian mai-ah biakpiakna na lui ciangin na lungsim ngaihsutna limlim pen thaksuaksak ding na hi ve. Halleluiah. Biakinn na tun ciangin bang kisam pen hiam cih leh, tuni ka kikhopna pen Pasian mai-ah biakpiakna lui ka hih manin. Halleluiah. Sermon hoih, hoih lo thupi lo. La hoih maw, hoih lo thupi lo. Tuni biakinn sung biakpiakna ka lui pen Pasian mai-ah a hing biakpiakna a lui ka hi hi. Tua pen Pasian mit in leitung khempeuh en kawikawi a ci ahi ve. Tua bang mite pen Pasian in zong hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah i biakpiakna citak ni. Halleluiah. Halleluiah. Nungkal gen mai ning in ah, MBC Sunday hi in ah, ka pawlpi uah sang naupang 16 le a siate khan pai in ah, siapa pen Sia Zaw Zaw Min hi in, ama sermon pen Kawlpau tawh hun zang ahih ciang a, ko lah i man ciangin ah a tomkim in ah hong kizasak kik ding hi cih lah gen kha lo in ah. Tua leh nupi khat a laizang lamah a tu khat, a min bel gen lo ding kai maw, no zong gen kik lo ding. Tua nun bang gen hiam, Kawlpau lah thei se khang e. tua hun zat pen kei a ding khiatna om lo cin. Sermon a pai ding ciangah a thungip la-in hong ciahsan vingveng ahi ve. Ka lungsim pana hih pen sermon ngai ding a pai hi mawk mate. Lai sung pana, pulpit group pana bang gen lai. Tuni bel Kawlpau tawh hun zang ahih mana, kei a ding khiatna om lo ahih mana a ciah hing cin a nuai a dawng tektak ka hi ve. Tua dan hi lo. Biakinn a pai cianga Pasian min phatna nei ding. Pasian tungah lungdam kohna nei ding. Bang thu kigen cih a dikah ngaihsun lo dingin ah, na lungsim kongkhak pen hon dingin ah, tua tawh Pasian mai-ah biakpiakna na lui leh Topan thupha hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Tu zingsang kikhawmte zong tua dan hong kikhawm na hih manun ah Topan na khamkha an pen pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih cianga Sia Do Suan Mun bang gen hiam cih leh, biakinn sung na lut uh ciangun ah biakinn sungah i omdan pen thupi san ding hiam ci. Tua khit teh Sia Thawng No in ah Khristian gamtat kilawm a cih, ken zong zani khangnote kiangah sermon na nei in ah, biakinn sung kikhop teh bang teng zui ding cih ken tua Khristian gamtat kilawm sung pana ken sermon na nei ka hi ve. Tua sungah bang gen hiam cih leh, biakinn na tun khit nak leh a pualam khongah ding deldal se ken ci. Biakinn sung lut ding, na tutna tusuak pah ding. Tua na tut khit teh bang hi ding na hiam cih leh, thungetna tawh ki-ap in ci ve. Thungen ding. Pasian mai zong masa ding. Tua thu na nget khit teh khuadak dada se ken ci lai. Tua zong kisam ahi ve. Tua khit teh a thupi mahmah pen bang hi lai hiam cih leh, kikhop laitakin ah lusu ken ci. Amen. Tun pen i pawlpi pen thupi mahmah na hi ve vua. Hua den ah i nu bang pen a Myanmar tung lam phei ciang ken mu cu a kah ding sa kei lai kei ve. No suak sitset hi ve. Pawlpi pawlkhat pen biakinn sung a tun ciangah dinsa a ihmu zong om thei hi ve aw. Lamdang na sa uh hia? Min la sa, amah zong la sa hi kei in ah a ihmu na nai maw? Tuk dekdek. Tua dan hi lo. Biakinn sung na lut nak leh ihmu lo ding, lusu lo ding. Tua pen kidawm mahmah ding. Tua khit teh bang gen lai hiam cih leh, biakinn na pai ciangin bang keng ding ci a leh, bang keng ding? Lai Siangtho bu pua ding. Labu cin tun bel labu bel deih nawn mahmah khang. Hihte hoih lua ta in maw? Lai Siangtho bu pua ding, notebook pua ding, ballpen pua ding. Tua pen zongsang in ci ahi ve. Huai hehpihna tawh Lai Siangtho bu a pua teng lamto pong dih ve ua, no pawlpi bangzah a thupi hiam? Lamto mahmah dih, a sang mahmah lamto dih vo. Aw la, Maranatha te no hih pawlpi lo khia. Amen. Tua ahih ciangah Sia Mung gen lo ken gen ding. Mai Nipi ni pana biakinn na pai nak leh bang pua ding? Lai Siangtho bu pua ding. Lai Siangtho bu pua kawmsan biakinn pai lecin maw, tua pen vang nei mahmah hi ve. Zong kicun bang ci? Lampi ah Lai Siangtho bu pua a nawhtakin a pai ahih leh ka pawlpi mi ahih manin traffic police tenah na na nawngkaisak kei un ci mawk ahi ve. Palikten, mawtaw pikelten, tuate pen hong khoihsak kha kei un. Biakinn a pai hi ci. Tua ahih cianga ama pawlpite pen biakinn a pai cianga bang hi? Lai Siangtho bu tawh pai in bangci pai lai? Damdam a pai lo. Hih ci a pai lo ci ahi ve. Bangci pai? Pai setset hi da. Halleluiah. Tua dan a pai ding. Zabawm khong pia lo ding. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ken ka khangnote pen zan nitak a tua hilh ka hi ve. Mai Sani ni teh ken cu sem ding. Lai Siangtho nong pua hiam? Biakinn na pai ciangah pen mi inn khawngah bang doldol se lo ding, pai setset ding. Halleluiah. Biakinn sung pen nawh pai mahmah lel ding. Tua khit teh ei bel AG te hi hangin ah, pawlpi pawlkhat ten pen zatep kawmsa biakinn pai ahi ve. Pai, Tua khit teh bang hih lai hiam cih leh biakinn huang sung hi sa pai teh cin gate pan a tua gate tungah dai tungah a za pen siat kik. Tua tawh biakinn sung lut. Kikhop man ciang tua pen la kik, pan kik, inn dong tep. Tua dan ding hi lo hi ci ahi ve. Tua khit teh bang hi lai ding, na kam khawng pen sansak lo ding ci ahi ve. Halleluiah. Tua tawh biakpiakna i lui ding thupi. Halleluiah. Tua teng hi leh kicing lel le biakpiakna ah notebook pua ding. A zenzen ah tu lai ciang bel notebook zong kisam nawn ken, i phone sungah kiciamteh thei lua maw? Sermon nate khawng pen ciamteh ding. Tuni in na thangahna, Topa hopihna cihte pen ciamteh ding. Tua tawh biakpiakna pen Pasian mai-ah lui ding. Daniel in ah ni 30 sung a nget ngei mah bang ni khat thum vei ta thu ngen ahih leh ei Goshen AG pawlpite in ah kal khat bangzah vei kikhawm? Thum vei. Amah ni khat thum vei thu ngen, ei kal khat thum vei kikhawm ni. Halleluiah. Lawm aw, ni khat thum vei ci kei ni in ah, kal khat thum vei bel pelh kei ni in ah kici dih vo nawk Goshen teng. Tua pen thadah tuak lo teh. Na na khawl, na na khawl ci lai ding. Tuni pan kipan pen ni khat thum vei ci kei ni in, kal khat thum vei kikhawm den ni maw lawm ci in ah, Goshen AG pawlpi teng na kiho dih vo. Beng kheukheu, beng kheukheu. Kalak kikhop ding ciangin a aw bang ngai nawn lo. Mo le niangtui ci leng, oh, ci lai ding ahi ve. Khangno nih pen khangnote kikhawm hen kul se lo. WM nih WM te kikhawm hen kul se lo. Bang hang? Pasian biakpiakna pen nuamsa ding ve. Tua ahih ciangin David in bang ci? Pasian biakinn pen nuamsa lo mahmah ahih ciangin amah bang ut a le guai? Colgate ci. Tua khit teh bang ut lai? Phialphiah. Bang hangah ut? Topa, hih Colgate te in ah na biakinn sungah sun tawh zan tawh bu tom kei in ah khuangkhuang kei man Colgate ka ut hi. Phialphiahte ka ut hi ci. Pasian biakinn sung pen nuamsa. Kumpi tokhom tungah a tut laitakin ama kumpi tokhom sangin ah Pasian biakinn sungah a lungsim khempeuh sungkhia thei, a lungdamna zong sungkhia thei, a lungkhamna zong sungkhia thei ahih manin Topa na biakinn nuam ka sa hi. Halleluiah. Tua dingin tunin i biakpiakna nuam a sa ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nitak nai 4 a ina kikhop. Sal khai na kikhop dia. Kikhopna pen manman ding. Kuakuan hun zang phial le zong bang hun bang hun ci lo. I kikhop den ding pen tua pen thupi mahmah ahi ve. A khangto mahmah, ei AG sungah a khangto mahmah leitung bup a kua le Yonggi Cho pawlpi ahi ve. Amau pen maw ni khat, nipi ni khat pen sagih vei kikhawm ci. A biakinn huang sung pen mawtaw koihna parking bekbek pen mawtaw 50,000 kikoih thei bek ci. 50,000. Tun ei a bangzah kita a hia le. Kei bang seksen mawtaw tong pai ngam lo kai ve. 50,000 bek. Tua a biakinn sungah khat vei kikhop a pen mi bangzah ta hiam cin, 200,000 bek. A pawlpi mi pen bangzah, 800,000 val ahi ve. 200,000 bek kita ahih ciangin amau pen thukhun khat pawl in ah bangci gen hiam cih leh, ute naute, tuni pen nipi ni i kikhop pen sagih vei hi in ah, hehpihna tawh ci, hehpihna tawh khat vei a kikhawmsate pen a nih veina, a thum veina, a li veina, a nga veina, a guk veina, a sagih veina te hong kikhawm nawn kei un ci. Bang hanga thum? Biakinn kita zo lo. I parking zong kicing zo lo ahih manin khat vei nong kikhop khit leh tua teng pha zo hi. Hehpihna tawh hong kikhawm nawn kei un ci a thum hi ci. Ei pen bang ci, nitak nai 4 WM hun ahih manin a tam thei thei kikhawm un ci, dim tuan lo. Tua pen tuni in ah Pasian biakna nuam a sa dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Thumaanna le cihtakna pen i biakpiakna bangci khahsuah ngei lo ding, lenkip ding. Halleluiah. Tua na letkip leh bang hi ding? Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah ding. Bang hi lai? Na mavang ding. Halleluiah. Biakpiakna nuamsa zungzung ding. Pasian min phatna man nuam cih thei ahih manin Potifar in bangci, innsung ukpi in bawl a, na khempeuh a uk dingin amah koih hi. Joseph hangin a innkuan sungah thupha om a. Halleluiah. A nupa sung lo vaiteng khempeuh pen Joseph tungah apin, Potifar le a zi pen lungmuang mahmah hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua pen thupi ahi ve. Na nasepna citak ding, thuman ding. Tua pen Pasian maipha i muhna ahi ve. Ka siapa uh Sia Sing Tawng a theiteng khut lam sin vua. Sia Sing Tawng a theiteng. Tawm mahmah uh ceng gen ning ei. Ka Sia Sing Tawng uh pen a laitan pen tam pha lo. Ahi hangin Pasian sapna pen ngah ing cih thei. Antang thu ngen Pasian in ah thupha pia in ah Korea leitangah puak ahi ve. Company khatah na sem. Na a septeh Sia Sing Tawng in bang lungsim nei hiam cileh, hih ka nasepna pen Pasian nasem danin ka kituat hi ci ahi ve. A company nasepna. Tua hi ciangah lawmpan bang ngaihsun hiam cileh, hih pungman ka nasep sangin ah a hoihzaw nasep bang nei leng hoih ding hiam cih lungngai hi ci. Gentehna zingsang nai 9 panin nitak nai 4 nasep hun ahih leh, ken tua lo bang sem thei ding ka hiam cih ngaihsun hi ci ahi ve. Tua leh Kawlte tawh semkhawm. Nai 4 a satteh amau nasep pen a man hi ta. A man bang sem hiam cileh, hih pen ka khasum sanna. Tun Pasian na ka sepna pen nai 4 panin nai 5 lalang, nai 6 ciang pen bang sem ding cih. Lawmpan tua nasep a man lian ciangah amah pen amah kia nasep a thak khat kipan hi ci ahi ve. Dailen buk puah, a pute mawtaw khawng sawpsak. Tua dan teng a sem. A pu pen nitak nai 4 a sat nak leh khuasung lamah ciah vingveng. Ahi zonga tua nai 4 a sat bang cianga Kawlte tawh a semkhawm ahih cianga, Kawlte bang pen kawbia a tawi lai nai 4 sat hi ci a, a theih lian ciangin sehnel bang pen a thusa hi cia a laptoh lian pen pai nawn lo, khia liang hi ci vo. Nai 4 a sat khitteh sem nuam nawn lo. Hih kaw thusa pen paisuak le hih ding, nai 4 sat hi a lang khia kik liang hi ci vo. Tua pen Sia Sing Tawng in ah tua pana nasep semto suak in ah, tua a seppih Kawlten cin ah ci, mihai pah. Khasum zong sang ngap lo, tua na in na hih pen bang na deihna hiam, hai lua teh ci. Aman Pasian na sem ka hi ci. Sem suak. Kum 3 bang a sawt ciang a ci ve, a pute in ah, Sing, na puan lai o. Mawtaw tawh vak ni ei ci. Korea khua sunga sai thupi penpen sungah paipih. Tua leh aman zong lamdang sa. A bang deihna i nam, tuni nasem khawlsak ding a i nam maw ci. Tua sungah a i lian ciang a puan bang ci. Nang banga leitung bupah mi hoih pen ken mu lo hi. Hih za a citak pen ken mu lo hi. Tuni panin nang pen ka ta hi dinteh. Halleluiah. Ka ta in kong bawl hi. Na ut peuhpeuh nang sem thei ta ci hi ci. Lai Siangtho sang kahsak. Tua pen Sia Sing Tawng in zong lamdang sa. Tua dana a gen khitteh a den ciangin a pun bang gen hiam cih leh, en in ci, nang thei lo ding hi teh. Na lawmten zong thei kei teh. Company pan ka ciah ciangin ah i huang sung company kiu ah bang koih ka hiam cih leh CCTV ka koih hi ci ve. Mun khempeuh a mu dinga CCTV koih. Tua i cih dana dena kaw thusa a lang a liksa te pen a khiat bang pen aman a inn pana CCTV pan mu, aw huan khia ei ci. Sia Sing Tawng kipan ei cih pen en den en den ei cianga kum 3 bang cih taktaka sep cianga nang bang pen leitungah om kei teh cina. It cih taka it ahi ve. Halleluiah. Na khat i sep teh tavuan a za sem lo ding. Pasian mai-ah. Halleluiah. Lai Siangtho sang naupangte sang panin ah mi sem nop loh dailen buk khong pen na puah lel ding na hi ve. Kei tavuan hi kei ci se lo ding. Tua dana Pasian mai-ah i lungsim ngaihsun dingin ah i sep le pen, tua pen Pasian CCTV in en ahi ve. Halleluiah. Na khat na sep teh tua pen a mu gige pen Pasian ahi ciang, na thumanna le na cihtakna tungtawna Topa na thupha hong pia ding ahi ve. Tunah ka sia singtawng uh pen a thupit dan pen hong ciah in ah hih lai-ah company khat phuan ahi ve. Khamtung gamteng tinda a seuh cianga ama nasepna pen, ama nungah pen kumpite na en kik den ta ahi cianga, lampi a bawlna kua a hoih pen, kua a hoih pen, kua a gina lo cih pen amau mat pia ahi ve. Tua teng a et toh cianga company khempeuh ah sia singtawng a mah hoih pen hi cin A grade ngah ahi ve. A hoih penpen ngah ahi cianga Kawl kumpi, kumpite in zong it cih taka it ahi ve. Tunah Pasian hehpihna tawh Zangkong ah om uh in ah, aman zong deih kei teh ken gen ning in ah, innpi khat lam ding kipan ta ahi ve. Pi 53 a zai, pi 160 a sau, innpi dawl li, a nuai parking tawh sang hong ding, pawlpi kipan ding. Tua ding pen, sia aw, hih zahzah na gel pen na budget estimation bangzah hi ding hiam ka cin, teng 40,000 khawng hi inteh ci. Teng 40,000. A ganan in atsak leng at thei lo om lai ding na hi ve maw. Teng 40,000 bei ding hi ci. Tua pen koi pana kipat? Thailand buk tansin a bawlna pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Thailand buk tansin a bawlna pana tun teng 40,000 man a lam hi ta. Tua hi cianga maw, Pasian maipha i muh nop leh na nasepna citak ding na hi ve. Pawlpi sung makai sepna, pawlpi sungah sia i sepna, i hihna khempeuh tuni in ah thumanna le cihtakna tawh i sep leh Topa in ah tua pen a gah ngatsak ding ahi ve. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. George Muller thupi ka sak, tagah 10,000 a kempa. Pasian pen muanpih a muang. Tua leh zingsang khat pen a tagah naupang teng tawh tukhawm in ah, zingsang a huan ding uh an om lo. Upna tawh kalsuan ahih ciangah, belna na suang vo ci. Tui pen so lilit ta. Bangmah om nai lo. Lungdam ko ni, tate lungdam ko ni ci. Tui pen so ta, nek ding om lo. Tua leh Pasian tawh lungdam ko, thu ngen, thu ngen. Tua laitakah bang piang hiam cih leh na na ngai lo ci. Tui so ta, a huan ding a om loh cianga, a hawn, a gate pana hawn kimek pit pit ci, kimek lian. Mawtaw khat lut in ah, tuzan pen ihmu thei mahmah keng in ah, hih no sungah na nek ding uh hih teng puak nuam veng aw, nong letkhan zo ding uh hiam ci ci ve. Letkhan lel mah lo ding a cin. Tua sang in ah, tua a ta teng pen, 10,000 pen, tua mihau khat in mawtaw tawh puak. Tua liante bang piang lai, mopuak in ah, tua liante bang piang lai hiam cih leh, tua amau sang hi a mai lian ah, bawngnawi a zuak seng, leng a sawn khat om hi ci. Leng sawn kei, tua bawng leng tawh, leng tawh bawngnawi a zuakpa pen George Muller inn mai a tun ciangah a leng pei kisia ci. Tua pen puah theih pak ding hi lo ahih ciangah, tua a bawngnawi 10,000 nek ding pipa piah sawn pen a butkhiat ding lah pammaihsa. Tua ciangah hih pen bungkhia kei le zong lah a leng bawl thei lo ding ahih ciangah, tua leh tua bawngnawi zuakpa in ah George Muller te gate pen kiu leuleu. Nong hon thei ding uh hiam? Na inn mai ka tun ciangah pen ka leng pen sia in ah, ka bawngnawi teng khempeuh ka buak ding lah pammaihsa, zong baih lo ahih man nong sang zo ding uh hiam ci. Pasian in puak lianlian. Tua teng tagah 10,000 kem ahih ciangah, gamdangte in ah pakta lua, George Muller aw, kha sim in ah hih naupangte i vak nadingin ah dollar hong huh nuam ing a cih leh, tua na zat tawm ding cin pawlkhat sumlom check tawh khak lai. Tua leh George Muller in ah thu ngen, thu a nget teh, hih pen, Pasian ka muanna pen kiam kha ding ahih manin a cin, lai khak kik, a check zong khak kik, hehpihna tawh thu nong ngetsak ka lungdam hi. Na sum teng sang kha leng pen kei upna pen nang tawh kinga ding hih pa Pasian tawh om nawn lo ding ahih manin hong sang zo kei ning ci mawk ahi ve. Tua ahih man tua zong nakpi taka a thupi maw. Tua ahih manin ah i nasepna citak ni. A thumna ah sum le pai vai-ah citak ni. Halleluiah. Sum le pai vai-ah Pasian mai-ah citak ding. I sehsuah piakna, i cit piakna, tua teng khempeuh pen Pasian mai-ah sehsuah manman pia ding. I sum zatna, i ngahna pen i thuman ding pen nakpi taka thupi ahi ve. Dr. Gin Khan Khual in ah Sia Kam Khua Thang i tangthu a genna lei ah, Sia Pau Khaite biakinn a genna sungah Sia Kam Khua Thang pen a cihtak dan a genna sungah a zi pen zi pai in ah a ciah cianga Sayan City ci. A zi min bang Niang Khua Cing ci a. Niang Khua Cing, na van leina pia 50 sam, koih ah koih, ne tum maw? A zi hi sum paina nangawn pen Sayan City ci ahi ve. Tua khit teh Zangkong ah i sanggamte sukte beh kipawlna om in ah, tua leh Sia Thang in bang ci, hih sukte beh kipawlna sungah pen sum kem ding pen kei nong seh kei uh leh kuamah mang muang keng ci pheupheu hi ci ahi ve. A cihtak dan maw, kei kemsak lel un, bangmah phe lem kenteh. Tua ahih cianga a thuman dan pen ka gengen thupi ka sak pen bang hiam cih leh, Mandalay pana Zangkong meileng tuk a zin ding cianga letmat a lei leh tutna ngah nawn lo, waiting list khong meh tawh paito. Mandalay pana Zangkong kahto, khong meh hita. A sawt lo khat ah a gei-ah a tuang mi khat pen tuakin tua a gei-a khong pen awng hi ci ahi ve. A awn lian cianga a lawmten, Sia, hih khong pen awng ahih man tuto ve a cih leh, kei lei pen khong meh. Halleluiah. Kei lei pen khong meh. Tua ahih man tuang lo ding. Zangkong dong pai hi ci ahi ve. Ei leng bang i ci nam? Ka la, ka khualzinna Topan thupha hong pia. Khong meh tawh pai in maw, minute 5 zong sawt lo, khong khat Topan pia. Halleluiah ci ding hi ve. Nui kei vo, hih teng a tam mahmah ding tua pen maw. Teci bang pen mun khempeuh ah pang ding na hi ve ua. Khong meh tawh ka pai leh a sawt lo a khong khat ka ngah in Topan na sem hi ci ding na hi ve ua. Lawmpa in ah kei lei pen khong meh. Tu buang lo e. Zangkong dong pai hi ci ahi ve. Tua ahih cianga tua khong kisam ahi ve. Pasian nasemte bang pen Satan galvan pen G3 om hi ci ahi ve, thau. G3. G bekbek thum maw. A khatna pen gold. GOLD, gold. Kham le ngun i cih pen sum le pai. Tua pen a lauhuai mahmah zetna. Pasian nasemte gold, G1. G2, girl, numei. Numei lam khawngah kipuk baih lua. A thumna God, Pasian tungah, doctrine tungah kipuk baih lua mahmah ahih man. Pasian nasemte i hi zong thu um mite pen G3 thau tangin ngim den ahi ve. Hauhna, hauhnopna, sum le pai deih luatna, gold, girl, numei khawng. Sia Mung in gengen thei in cin tua numei i cih khawng pen putekten zong ka tek mahmah, ka mit le nungak hoih kilem mahmah a ci zong om ahi ve. Tua ahih manin ah numei vai, pasal vai ah i puk loh ding. Thuman ding, citak ding. Pasian tungah, i upna tungah i cihtak ding thupi ahi ve. Halleluiah. Sadhu Sundar Singh pen a pianthak khit cianga a pa in ah Hindu biakna, Sikh biakna pana Khristian ah lawmpang kihei lian ahih ciang a pa in na sa lua. Ka tapa pen hih Khristian biakna nusia henla keima biakna mah zui kik leh cih a zolna a nungak melhoih mahmah khat cial ahi ve. Ka tapa pen hoihtak zolsak in, tua nungak melhoih mahmah in ah, Sadhu Sundar Singh aw, Khristian biakna nusia in. Zol cih taka zol, ngah zo lo. Tua le a nihna a ngah zawh loh ciangah a pan bangci, tua ahih leh ci-in ah lawmpa pen a innsung teng khempeuh, khan khempeuh paipih, A tawmna ciangah a dawngki uh ah a sumkholna tawh hong lian. Sum pen tam lua hi ci tua khan sung tengah kikoih phitphet. A pan bang ci, ka tapa, Jesu na nial le maw, hih sunga sum teng khempeuh pen nang pia ding hing ci. A pan bang ci, pa, ken maw, numei khawng sum khawng tawh ka Jesu pen zuak zo lo ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen thupi hi ei. Numei khawng tawh ken zuak zo kei ning. Hih sum ciangciang tawh Jesu pen ken khek zo lo ding ci. Thuman dan maw. Tua hi ciangah panah a nuntak thaman om kei cinah guza dawnsak inah inn pana hawlkhia. Tangthu pen zaknop lua. Khuaneu khat a tun cianga a gil sung teng khempeuh muat khinta. A nak pan a kam pan a sisan luang ziahziah. Tua khuaneu khata Khristian khat inah a vel le a sungkua teng tui suak khin, muat khinta hi. Sanggam aw, zing ciang khat veng pai lai ni ngei cinah. Tua zana Jesu na na hawh inah Sadhu Sundar Singh pen na na lawng inah tua guza hi a muatsak khit gilpi teng gilzang teng khempeuh pen damna pia. Zingsang khuavak pia dam sitset ei ciangah tua siavuan pan bangci dam na hiam? Kei zing ciangah a vui ding ang pai hi veng ci. Jesu in tuzan lawng hi ci ve. Halleluiah. Tua pen kisam lua hi ta. Tuni ka gen hang maw kei zong pen a kisam. Nisim ka gamtatna khempeuh ah sum le pai ah ka citak hiam? Kisit pha mahmah hi ta kai. Ka nasepna, Pasian na ka sepna ka citak hiam? Tua pen tuni inah Pasian maipha ngah nuam kai ciangah, mite maipha zong ngah nuam kai ciangah a hanciam kai ve. Tua hi peuhpeuh leh Topa na i nuntakna thupha hong pia ding. Halleluiah. Paunak a lian 3 a neu 33na sungah Topa in migilote inn samsia a, thuman mite inn sung thupha pia hi. Na thuman le na inn sung pen Topa in thupha hong pia ding. Na tate thupha pia ding, na nu na pa Pasian in thupha pia ding. Paunak a lian 4:18na ah thuman mite zuih lampi pen ahih leh sun dong a tangpha semsem zingsang khuavak tawh kibang hi ci ve. Hih pen ka lungngaihteh thupi ka sak pen na na ngai lo cin. Zingsang khuavak tungah pen tangpha nai lo. Aina, tua hong vak khit teh nizang pen tawmtawm a hong suakto in tangpha deuhdeuh. Tua khit teh ning santo ciang pen tancih taka tang ahi ve. Tua hi ciangah tuni inah thuman na hih leh pen na kipat cil pen tangpha nai lo ding. Ahi zonga na thumanna pen na behlap tektek leh tua pen zingsang khuavak tung bang lo ding, ning suah tawh kibang ding, tawm tangto ding. Ning santo teh tancih taka tang ding. Tua zah pen na thumanna pen tancih taka a tangtoto dinga Topan bawl ding ahi ve. Halleluiah. Na thupha zong pen Topan behlap toto ding, tua pen nakpi taka thupi hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih maninah Samuel masa lian 26 a neu 23na sungah Topa in mi khempeuh a thumanna le a thutakna hangin thaman pia hi. Late nambat 84 tang 11na sungah thuman in gamta mite tungah Topa in na hoih bangmah sit lo hi. A hoihna pen Topan mu totosak ding. Tua ahih manin tu zingsang inah bangbang ahi zongin thumanna pen bangci, na ngawngah ok in. I ngawngah bang teng ki-ok a leh, bang ok i hi a guai? Bang ok i hi a i ngawngah? Khi. I khi zong pen ama man tawh kizui a i lahna a tuam khat om lai ve. Ka lawmnu a bang pen neu pian ei ciangah ama pen kilangsak pha lo. Teng 50 tungsiah bang a okten pen bangci si liam cileh hih teng khawng pen a nei zo lo lai sam lo, hih teng bang pen dawksak mahmah inah min mu hen o, i hauh lam pen min thei hen o cih dan ke khat a kilak hen nuam. Tua hi ciang na thumanna pen mi muh thei a kilangsak ding. Hua Sia Arkhai pen thuman taktak hi ci taktak tak ei cih pen a paina khempeuh ah min a mu dih tai ve. Ahi na, a enteng khempeuh in i suaikhite a kimuai mah bangah i paipaina mi muhna ah i thumaanna lak ni. Halleluiah. Na ngawngah awk in a cih tua ahi ve. Mi muhna ah thumaan ding. Na lungtang tungah gelh in, lungtang pen i paina khempeuh ah a kipua ahi ve. Ahi na, dailen buk na na pai pak ningin namsian cin lungtang tawm na khawl phot uh cia kilakhia thei lo. Zusai na na pai pak ningin lungtang tawm na na pai khen na na hih pak ning ci hi lo. I paina khempeuh a kipua ahi ve. Tua pen gelh den ding. Aw, ka lungtang tungah hih pen ka puak den ding hi ci a i theih ding thupi ahi ve. Tua Falcon Band a bass tum Zekhe a thei ngei tam mahmah ding na hi ve ua. Zekhe in bang ci gen hiam cih leh, Satan pen lungkimsak pak dingin ah tua khit teh hehsak kik ding ci se ahi ve. A gen dan nak siam hi ve. Satan pen lungkimsak mahmah pak dingin tua khit teh hehsak kik ding ci. Tua pen bang ci dan a sem ding hiam ci na na ngai lo cin maw, a gen nopna. Biakinn pai ding, kizem sitset dingin ah, tua i kizep cianga biakinn i tun ma a zusai pai pak ding. Tua lai dawn dingin ah tua pen Satan pen lungdam mahmah ding hi ci. A lungdamsak pak ding a ci ahi ve. Dawn ding. Tua i dawn khit cianga biakinn ah pai leng pen hehsak kik ding. Cih dan i thei lo. Halleluiah. Tuni thuman pak ni, zing ciang khial pak ni ci hi thei lo. I lungtang tungah gelh den ding. Halleluiah. Na paipaina keng ding, na omna tua pen keng peuh lecin bang hi ding, na ma vanpi a Topan vangsak ding ahi ve. Halleluiah. Pasian maipha mu peuh lecin pen a dang kisam nawn lo. Mite maipha zong pen a lulua kimu ding ahi ve. A nunung pen khan gen ning in ah, i section bawl bylaw kipsak dinga Zangkong pai kai ve. Zangkong a i siapite tawh kimu ding. Yat seng kei. Tua ni man nung ei pai vo ci-in ah, vanleng sap kei in ah, vanleng tungah ka tuan lian cianga uliante khat tawh nailang zong kimu lo ding. Tua pen vanleng a tua pen kisap. I hun pen kal khat bang bei a, hih zah a kihanciam. Zum sungah tukhawm. I Kawlgam bup AG siapipa Sia Zaw Hang in ah, a zan ci zu tin de, pi ti phit de. Tua kammal pen tuni dong ka bil ah khum ngaungau lai ve. Tua pen a tua kammal gual khat ka zak ding pen bangteng sem ka hiam cih leh, vanleng letmat kilei, kileng kei. I GC zum ah pen minute 15 kan kitu lo. Tua maipha ka ngah lel pen nuamsa ci leng, ui, Pasian maipha mu leng nak nop lo ding. Halleluiah. Pasian maipha pen tuni i muh nak leh sun nitang bangah a tang semsem nuntakna Topan pia ding ahih manin ah, i genna khempeuh Topan ah a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua teng hisak ni, chairman pa tung ap kik ni maw.